Bon dia pueblo di Dios, Dios bendiciona boso tur. Nos ta aki nan riba e altar pa realisa e di tres oracion mitar di seis ora di mainta. Ainda falta dos minuto pa mitar di seis ora. Nos ta bay haci oracion, nos tin nombernan aki den mi man, ni ni Nigma. Nos ta bai hasi orashon pa Linda, Robbie, Shirley, Rigma. Hopi nombernan nos tin aki den nos man. Nos tambe ta hasi orashon pa Yada, Jonathan, Sheider, Rene. Aki o, nos tin orashon. Nos ta hasi orashon tambe pa Carvine, Giovanna, Tirsa, nombernan ku nos tin den nos man. Nos ta hasi orashon pa Dulce, Brian, Hendrik, tambe aki nos tin nombernan, Emma, Marcelino, Anthony i henter e famia tambe. Nos ta hasi orashon pa Ayrton, Pearl, Pearl. Señora Sharela Felipe, aki ta e nombernan di hende ku nos ta bai hasi orashon. Ashley Santiago, Wesley Santiago, famia Santiago mi ta kere. Zuleika, Gigi, Didi, pa nos situashon kaminda nos a perde casa, mi vida espiritual também. Ta hasi orashon aki. Percy Frans ta bai hasi orashon tambe pa Jordi, Eva, hobennan di iglesia pidi tambe orashon. Maria Santos Hernandez, Rosita Alberto, Silvio Brit, Sef Alberto. Tambe Sheidan. Mirto, Mariska, Mirugia, pordon, ki nos ta hasi orashon, Fidel, Fidelia, Fidelia i famia, Juanita Keller, Rudsel, Yunan, tur e nombernan ki ta ku nos, Herda i famia, Baldi, Jacinta, ki nan ta Elba, Maria Rodrigues, Iris, Maris, Tile, Tyler, Anaile, Analia, Martin, Elsie Martins, Lady Jimenez y Arias, Juan Antonio, ke ta Angelique Belmonte, Alberto Belmonte. Hopi nombernan nos tin aki den nos man. Nos a kuminsá ku un bersíkulo, tòg e mardugá di orashon nos ta finalisá ku e mesun versíkulo di e buki di Esdras. Esdras, Esdras kapítulo ocho i e versíkulo 23. Asina nos a yuna i a buska nos Dios tokante di e asuntu aki, i el a skucha nos, i el a skucha nos petishon. Anto, e asuntu ku ta ku nos ta pidi Dios yudansa ta e asuntu di bo bida, di bo famia, bo storia. P'esei nos a pone riba e altar e petishonnan di kada persona ku a bin djabièrnè i nos tin e nombernan akinan. Ainda nos ta den nos ayuno. Nos a kuminsá djabièrnè un ora di atardi, nos ta bai entregá awe djasabra un ora di atardi. Binti kuatu ora di ayuno na e fabor di e pueblo di Iglesia Unibersal. Ora nan drenta na iglesia djadumingu, nos ta bai determiná un milager, e milagre, milager urgente. No bin su so, bin ku bo famia, bin ku bo kasá, bin ku bo yunan. Awor kiko mi ke hasi den orashon? Jama Dios danki pasobra el a duna nos forsa, el a duna nos bida, el a duna nos e oportunidat di sta i ta den orashon. I e orashon ta e kaminda di e vitoria. Amén. Señor mi Dios i mi Tata, nos a pasa e mardugá, mi Tata, den orashon, mi Señor. Da tur e obranan di diabel ta reprendí kaba. Tur e maldishonnan ta reprendí kaba. E milager ku bo pueblo mester, bo pueblo ta risibí awor mes. Risibí e milager, risibí e sanidat, risibí awor e transformashon, risibí e toke di Dios den bo bida, risibí di parti di Señor e kontesta di e petishon. Kada nòmber, kada famia ku mi tin den mi man ta risibí awor aki e kontesta, e viktoria, e bendishon. Viktoria mi ke deklará, viktoria, liberashon, sanidat, prosperidat i mas prinsipal, Hesus, e Spiritu Santu. Mi Dios, nos sa ku nos no ta meresé nada. Nos no ta akinan pasobra nos ta meresedó, nos tin mi Tata derecho. No, mi Dios, nos no ta meresé nada. Nos ta akinan pa medio di e miserikòrdia. Bo miserikòrdia ta mi Tata duna nos e pordon i un chènse nobo. Nos tur a peka, nos tur tin fayo, nos tur tin eror, Pero nos tur ta pidi Señor misericordia. E pueblo, mi Señor, mester di bo misericordia. Wak nos, wak cada un di nos cu ogo di misericordia y compasion. Pordona nos, pordona nos, mi Señor. Limpia nos curason, limpia e curason di bo pueblo, limpia e curason di bo iglesia. Pa bo Spiritu haña un espasio den nos, un espasio den e kurason di e pueblo. No ta importá ken e Señor ta tresé djadumingu, nan tur ta bai risibí e forsa, nan tur ta bai risibí e bendishon, nan tur ta bai risibí, mi Tata, e promesa di risibí Spiritu Santu. Mi Dios bendishoná djadumingu awora. Mi Tata, e lugá aki ta bira e lugá di dramamentu di Spiritu Santu, e senakel di Spiritu Santu. Tene kompashon di nos i batiza mi Tata e pueblo ku bo Spiritu. Spiritu Santu, nos no ta nada sin bo presensia, nos no ta nada sin bo forsa, mi Dios. Mi ke entregá nos orashon, entregá nos bida, e kurpa, e alma den bo mana, Señor. Mi Tata, e karnénan ku ta pertenesé na bo, ku ainda ta perdí, trese nan serka bo. Trese nan bèk serka bo, pa nan mi Tata ten pas, pa nan tin mi Tata sosiegu den nan kurason. Asina mi Tata bendishoná e djasabra aki. Guarda nos, livra nos di tur kosnan malu. Tur e aktividatnan na nos iglesia awe djasabra lo ta bendishoná. I tur mi Tata e atividat di mañan djadumingu tambe lo ta bendishoná. Kada nomber, Señor Jesus, ku ta akinan riba e altar, Kada nomber, kada petishon bendishoná Jesus. Kada petishon ku ta riba e altar aki ta bendishoná pa medio di fe. Asina, mi Tata, nos ta entregá nos orashon, mi Dios. Kada nomber, kada persona den bo mana, den e nomber di nos Cristo Jesus. I ku viktoria i ku pas mi ke jamá bo danki. Danki, mi Señor. Asi un pueblo fuerte, asi un pueblo, e pueblo di Iglesia Universal fuerte, ku bo Spiritu fuerte pa vencer tur e luchanan, mas fuerte ku kualkier otro problema. Bo ta asina, mi Tata, na haltura, i nos, mi Tata, mester ta ku bo den spiritu i pensamentu. Danki Jesus pasobra mi wowo no ta mira, pero mi alma ta sinti, ta ripara mi Tata, cu e Señor a duna nos e victoria. Acepta nos di tres oracion di e marduga aki, den e nomber di Tata, Yu y Spiritu Santo. Amen. Danki Jesus. Amen. Sea bendiciona, sea fuerte, ricibi di Dios e forsa y e bendicion. Pakico? Pa bo por sigui bay dilanti. Amèn? E lugá aki, e casa di Dios ta bira e casa di milager, e casa di transformashon. Bo ta bai bin, bo ta bai bin djadumingu, bo lo bin ku bo famia, ku bo amigu, ku bo vizinha, i bo ta bai sali di akinan bisando asina, A bali la pena pa bai na iglesia djadumingu, pa entregá mi bida den man di Dios. Amèn? Nos ta sigui ku nos orashon. Te un ora di atardi, nos ta sigui ku nos ayuno i nos orashon ku e siguransa di e vitoria. Un felis weekend, Dios bendishoná boso tur, Dios bendishoná nos tur den nomber di Cristo Jesus.